¿Apretás los dientes incluso mientras dormís? Dolor de mandíbula, bruxismo. Es señal de que algo se reprime, se contiene o se retiene. Desde Jung, el bruxismo puede ser un grito silenciado. El alma quiere hablar, pero la boca aprieta. Desde Wilber, conflictos no integrados entre lo que sentimos, pensamos y hacemos. Una desconexión entre niveles de conciencia. Desde Jame, conflicto de no poder morder, atacar o defenderse. Vivencias de impotencia que quedan atrapadas en la musculatura mandibular. Desde la medicina china, el hígado y la vesícula biliar están implicados. Rabia contenida, frustración, decisiones que no se toman. Desde el taoísmo, cuando se pierde la capacidad de fluir con el presente. La tensión se acumula, y termina apretando hasta los sueños. Tu cuerpo no solo mastica alimento. También mastica vida. Escucha lo que estás apretando por dentro.